Артур Аншба игәаларшәара иазкыз жәларбжьаратәи аконференциа аихшьаалақәа ҟаҵо иазгәаҭан, агәыԥқәеи аилатәара хадеи рҿы иҟаҵаз ажәахәқәа жәпакы шыҭҵаарадырратә усумҭақәоу, урҭ еизакны рҭыжьра шауа. Аконференциа аҵыхәтәантәи амш азы ишазгәаҭаз ала, аҳәаанырцәынтәи ааԥхьара змаз аҵарауаа ражәахәқәа аинтерес ду рыҵан. Аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи бызшәа еиҟараны издыруаз, агәырҵҟәыл дуӡӡа, ԥсабарала агәырҵҟәыл дуӡӡа змаз, аҵара дуӡӡа змаз, адунеи зегьтәи алитературеи афольклори абиблиеи инаркны зегьы шьаҭанкыла издыруаз. Убри адырра анаҩсангьы анализ иахьынӡахәҭоу аҳаракыра аҟынӡа иҩаганы анализ азура зылшоз, абас еиԥш иҟаз ҵарауаҩ дуун иара. Аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны ирацәан иззааҭгылаз атемақәа. Урҭ рызкын Артур Аншба ихаҭареи иусуреи аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭратә қәԥараҿы илагалеи реиԥш, Аԥсны афольклор аҭҵаареи аиқәырхареи рҿы иџьабаагьы. Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа аҭҵааратә институт атрадициа бзиақәа амоуп, араҟа лассы-лассы имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи аҟазшьа змоу аконференциақәа, аха ҷыдала афольклор мацара иазку еиҿкаан раԥхьаӡа акәны. 60 шықәса анихыҵ, нас 70 анихыҵ, ара Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы иара аԥсра шнынӡа аус ахьиуаз иазгәаҳҭон, аха аҩныҵҟала, аинститут аҳәаақәа ҳарҭымҵкәан убыс иазгәаҳҭалон. Аха уажәы, 80 шықәса ихыҵра инадҳәаланы, аконференциа, аҭҵаарадырратә конференциа, Аԥсны анҭыҵынтәигьы асасцәа еиуеиԥшым ареспубликақәа рҟынтәи, Москвантәи, егьырҭ сеидру-ма, Иакутиа инаркны иҟоуп, егьи Калмыкиа уҳәару, убас, ирацәаҩны асасцәа адгаланы афольклорҭҵааратә конференциа мҩаԥаҳгеит. Аконференциа аиҿкааҩцәа руаӡәк, аинститут афольклор аҟәша аиҳабы Цира Габниа лажәақәа рыла, дара рхықәкы хадақәа иреиуан аҳәаанырцәтәи аҵарауаа Аԥсуа институт имҩаԥнаго аусура радыԥхьалара, араҟа абиԥарақәа реимадара шыӷәӷәоу дырбара. Аҵарауаа реидкылара Аԥсны аҿы, Аԥсны иара ихьӡала реидкылара, еиуеиԥшым атәылақәа рҿынтәи, даҽазныкгьы ауаа абри еиԥш иҟоу апроблемақәа рызхьарԥшра, иара уи ала ганкахьала, иара иҩымҭақәа, иара ихаҭара даҽазныкгьы ҳахьаԥшуеит, ҳабиԥарақәа иара ибзиабара, иара игәалашәарыла ҳааӡоит, хԥангьы ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, ҳара иахьахаз иҳаргыло аҳәынҭқарраҿы, ҳара Аԥсуа институт дуӡӡаҿы, атрадициа дуӡӡақәа змоу рҿы, даҽазныкгьы аҵарадырра аҭагылазаашьа шыҟоу ауаа идҳарбоит. Артур Аншба дравторуп аԥсуа литература апроблемақәеи афольклори ирызку 50 инареиҳаны аусумҭақәа. Ифундаменталтәқәоу рахь иаҵанакуеит амонографиақәа, Нарҭтәи аҳәамҭақәа рсахьаркыратә ҷыдарақәа, Нарҭтәи аепос апоетикатә зҵаарақәа, аԥсуа фольклор, аамҭақәа реигәныҩра уҳәа арҵаратә процесс аҿы ихархәага дуны иҟоу, аха ҳаамҭа ззыԥшаара акыр иуадаҩу ашәҟәқәа. Аҵарауаа ражәақәа рыла, Артур Аншба илыԥшааху иусумҭақәа реиҭаҭыжьра хымԥадатәуп. Елана Лашәриа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.